Mabalin ang nangiganyon tinagan nga Albert Einstein, nagsipud ta, no ti may sa atao kat makunang Einstein, ti ipasimudaag na ket henyo wenno napalaos ti sirib na day ta atao. Daytoy E71, wenno may kapitupulo ket may sang episode, ket may papan ken ni Albert Einstein, ang mabigbig a kaindaklan a siyentipiko ti may 20 a siglo. Rugyan tayo daytoy ang naratibo nga adawan ti may sa kapanunutan na. Kinunana, tumunggal may sa a tao ket henyo. Ngem nuked ngam ti lames, babaen iti galad na nga umuli iti kayo, aginggat tung palbiag na, patyan na ti bagina, anakuneng latta. Pamauna may panggap iti daytoy ang naratibo. Naarami daytoy ang naratibo, kas panangyam-am mo ken ni Albert Einstein, at damet dagiti ideya ken konsepto agapuanan na, anay nayon iti daytoy. May sawang dagitoy iti Ingles nga orihinal a balikas, ket may rapit a may palawag ti anagda. Dagitoy ket nauuneg ti kay papananda. Ti panakay tarus da ditoy, ket naigandat akas pagpunganayan a panangipaawat. Ngem daytoy apaset ti pagsiriban, ket naadalem unay tapno maipaawat akas kadawyan. Tapnunan anay a maawatan ti kinaindaklan ken kinahusto dagitoy a kapanunutan. Maisingasin nga rod nga ituloy latta ti mangsukisok may panggep kadagiti gapuanan ni Apo Albert Einstein. Iti daytoy umuna apaset daytoy asarita, intay amirisan no anya ti gapu a makunkuna adakkel ti patawid ni Einstein iti lubong. Una tayo nga awaten no apay anasaya at ngam amwen ni Einstein sa tayto suruten at talgyapan ti pakasaritaan ti panagbiag na. Tao iti siglo, wenno man of the century, daytoy a titulo ket impaay kankwana ti internasyonal a pagiwarnak at time, iti kopya a petsa 31 ti Disyembre 1999, 1999. Naisurat anayon day di Paulo ti pakaammo a manipod 1879, 1879, agingga iti 1955, 1955. Isu ti siyentipiko nga awan kapada ti kinaindaklan na iti siglo a dinominaan ti siyensa. Dagiti pakarukudan ti daytoy a panawen, ti bomba, ti dakkel a panagbettak, quantum a pisika, ken electronic, amin dagitoy, ikutda ti imprentana. Maysa kadagiti kasiriban, ken kaindaklan a matematiko, ken pisiko iti pakasaritaan ti lubong ni Einstein. Kadawyan, may balikas tinagan na iti agdama, ket naaddaanan daytoy a balikas ti kabukbukudan na nga anag, kinahenyo. Dakkel a pakabigbigan ken ni Einstein ti teorya a pinartuat na maipapan ti relativity. Anya ti kay papanan ti relative, wenno relatibo. Sakbay a simmangbay ni Einstein, ken ti teorya na a relativity, wenno relatibidad, adda idin konsepto dagiti kaaduan a siyentipiko ti pisika ang mga adal kadagiti amin na kay papanan ti mosyon wenno garaw may papan iti daytoy. Kunaen da idi nga amin na gunay iti lubong a pisikal ket may naig iti makunkuna nga ether. Ti ether iti teorya ti relativity wenno relatibidad ket maysa a media wenno wagas a mangigapu iti panagadda ti maysa a banag nga awanan puwersa ti mosyon, wenno anyaman aggalad a may naig iti gunay wenno mosyon. Idi maudi a paset, ti may kasangapulo ket siyam a siglo, makumikom dagiti pisiko idi amang birbirok iti daytoy misteryoso a banag a makunkuna nga ether, wenno aether. Patyan dagiti siyentipiko idi nga awan nga adda media nga aether, ket agakem daytoy a mangidalan iti lawag. Dakkel ti pamati dagiti siyentipiko iti kaadda daytoy a banag agingga iti dimteng dagiti konsepto ni Albert. Kuna ni Einstein, aday di makunkuna nga aether, wenno ether, ket awan kinahusto na. Imbes nga iti dayta, kinunana nga amin na panaggunay wenno mosyon ket relatibo, wenno relative. Iti kadawyan nga anag, ti kay papanan ti relative, ket estado a may naig iti maysa a banag, wenno addaan panakaynaig. Kunana, at ikaadda ti maysa a banag iti maysa nga estado, ket agpannuray iti panakaynaig na iti sabali a banag.
Nay kanayon, anay bunga, manipod iti daytoy a teorya ni Albert, ti ekwasyon nga insurat na may papan iti siyensa a pisika, isu daytoy ti E equals mc squared. No awatan iti kadawian a panangisarita, mabalin nga tanga ako na daytoy ekwasyon akas, letra nga kat may pada iti suma ti letra ma, ken ka, ana paminadu, iti kas kaadu ti panakaaduna. Kasman burbur-tya dayta, ngam iti siyensa, husto ti kay papanan na. Iti Ingles, energy equals mass times the speed of light squared. Ti kay papanan daytoy nga ekwasyon, ket ti pateg wenno balor ti enerhiya, ket kapada ti balwasyon ang magunod, no ti balor ti nasensen ang nakaibagasan ti maysa a banag, ket paadwen iti maminano a bilang. Daytoy maminano a bilang, ket pardas daytoy ti lawag, ang napaminadu akas met kadakkel ti bilang ti pardas na. Ti enerhiya ti mosyon wenno panaggaraw, ket kapada ti nasensen ang nakaibagasan ti material a banag wenno mass. No pumardas ng aggaraw ti maysa a banag, ti enerhiya ti panaggaraw na, ket dumakdakkel met akas iti kaminadu ti kapardas na. Naduktalan ni Einstein, ano ti maysa a banag, ket pumarpardas nga umas asideg, a pumaris ti kapiggas na iti kinapardas ti panagdalya sa tilawag, ti kinasensen ang nakaibagasan daytoy a banag, ket kastamet nga umadadda, bayat a pumarpardas daytoy, kastamet a dumagdagsen. Ti fundamental wenno kang runaan akay papanan daytoy nga ekwasyon, ket ilawag na, at ti enerhiya ken mass, wenno nasensen ang nakaibagasan wenno konstitusyon ang nakabuklan ti material a banag, ket mabalinda ti makapagsinukat. Ilawag na ang nagsupa dilaeng ti porma dagitoy ngem banag da nga agpada. Iti maysa nga anggulo ti definisyon na, ti rukod ti enerhiya, ket kapada ti puwersa anay paka tapno gunayan na ti banag nga iturong iti turong ti puwersa. Kastapay nga ipakita dayto nga ekwasyon, adagiti babasit ang material a banag ket mapagbalin a kaparis ti dakkel nga enerhiya. Ti anag dayto nga ekwasyon ket ipalawag na, no apay at init ken dagiti bitwen, ket agrimat ken nalawagda. Iti kaunggan dagitoy a banag, ti atomo a partikulo amang bukel iti material a banag, ket agdedekket da, amang partuat iti naindaklan nga enerhiya, iti init ken bitwen. Iti daytoy nga ekwasyon nga inaramid na Einstein, naiballigi na nga impalawag, iti fundamental ken simple awagas, ti rikot ti pisika. Tunggal material a banag, wenno matter, ket addaan may tutup nga ikot na nga enerhiya. Mabalin nga iaramid ti material a banag, a pagbalinen a puro nga enerhiya. Ket mabalin met nga aramaten ti enerhiya, a pangaramid iti dadakkel a banag, nga aggapu iti kinaawan. Iti lasod ti panawen kabayatan ti panagad-adal ken panagdurduras tayo iti siyensa ken teknolohiya. Saan ang mapengdan nga intay masarakan, ken maamammo tinagan nga Albert Einstein. Ni Albert Einstein, tinangipasimuno, ken nangilawlawag iti konsepto may papan kadagiti pisikal a banag. Dagitoy tinamagbaliw iti panagawat ti tattao iti kay papanan ti kinakawaw, ken ti anag ti panawen. Kastamet anang ipaay ni Albert Einstein iti ideya a sinurot dagiti pagadalan ken pagsukisukan ti siyensa anang iramut iti panakapartuat ken panangpaduras iti maysapay a paset ti moderno a pisika. Dagitoy a konsepto nga insurat na, ket impalawag na babaen iti ekwasyon iti matematika. Dagitoy nangipunganayan dagiti siyentipiko ken inhenyero a nagim-imbento iti adu a moderno nga alikamen. Mayraman kadagitoy dagiti alikamen iti kusina, ti toaster, a pangipapudutan iti tinapay. Maysapay at talged ti kinapaypayso daytoy teorya ti relatibidad, ket ti panakapabalin ti GPS, wenno Global Positioning System, a sistema ti nabigasyon. Daytoy ti mangibanag iti nakairantaan na gandat ti panakapartuat na. Napateg unay a naimbento ti GPS akas app,
wenno aplikasyon ti mapa anay kabil iti cellphone tayo tapno mangidalan kada tayo. Ipakita daytoy no sa dino ti husto aturungan tayo amapan iti destinasyon tayo. Ipakita na pay no kasano ti panagturong tayo. Alaen ti GPS, dagiti impormasyon may papan iti lokasyon, manipod iti transmisyon ti satellite nga aggapo iti lawang. Dagitoy nga impormasyon, ket may dalan nga umuna iti naipatakder nga estasyon dito'y daga, sakbay ang maawat ti GPS nga app, wenno aplikasyon iti telepono, wenno computer tayo. Daytoy estasyon apakay tuludan ti signal, manipod iti satellite nga adda iti lawang, amang liklikmot iti daga, ket agusar iti radar, wenno radar, amang ngawat iti signal. Napartuat daytoy nga app, ti GPS, agraman ti programa no kasano, ti panakaipakat na, babaen iti teorya ti relatibidad. Matalek a husto, dagiti direksyon nga ibalaag na, no usaran daytoy amang tarabay ken ka, ket may balaag na pay amin, dagiti na duma-duma ang mabalin mo apaglasatan, tapno magteng mo ti destinasyon mo. Maysa kadagiti adu ak panunutan nga impaay ni Einstein iti pagadalan ti siyensa ken pisika, ti penomena ang managan photoelectric effect. Iti daytoy nga anag dagiti physical a banag, ipalawag ti photoelectric effect. Dagiti partikulo a napakatan ti elektrisidad, ket mapalubusan manipod iti uneg ti material a banag, no daytoy a banag, ket malapunos iti radiasyon, wenno radiation, nga elektromagnetiko, wenno electromagnetic field. Gapuen iti impaay ni Einstein a kapanunutan a photoelectric effect na pagbalin ti panakapartuat dagiti alikamen ama magbalin iti silnag ti init nga elektrisidad. Daytoy tinamagbalin kadagiti napartuat a solar panel a may kabil a kasla diding nga abbong ken atep dagiti moderno a balay ken patpatakder. Sagapen dagitoy a solar panel ti enerhiya nga adda iti lawag ti init tapno daytoy enerhiya ket mangpartuat iti panagayos ti elektrisidad. Kastamet nga isu daytoy tinamagbalin ti panakaimbento dagiti automatic a silaw kadagiti kalsada nga adda kadagiti moderno a syudad. Agsindi dagitoy silaw a bukod da no dumteng ti rabii. Napartuat met dagiti ridaw nga automatic nga aglukat no adda tao a sumrek. When lumabas akas mapasamak kadagiti ruangan ken elevator dagiti dadakkel a kumpanya ken moderno a luglugar. Napagbalinpay a napartuat dagiti instrumento amang simpa iti tinta ti makina a printer. Kastapay a napartuat dagiti instrumento a managan breathalyzer nga usaren dagiti pulisya kadagiti susyudad ken dadakkel nga ili. Usaran dagiti otoridad ti breathalyzer ang mangiksamen ken mangrukod ti kaadu ti alkohol a nainom ti maysa a tao nga agmaneho. Marukod daytoy babaen iti anges ken sangaw, abasaen ken itaros ti instrumento. Dagiti panakapartuat dagitoy nagduduma a bambanag a kadawyanen a maususar iti sosyedad ket naibasar kadagiti teorya ni Einstein. Sumagmamanulaeng dagitoy a banag a nailanad iti daytoy a sarita kadagiti adu a bambanag pay a napartuat a naibasar kadagiti teoryana. Saan nga rud a nakaskasdaaw ay ni Einstein ti bigbigan ti henerasyon ti tattao iti daydi pa nagsukat ti kallabes a siglo nga isu ti kaindaklan a henyo iti matematika ken fisika iti pakasaritaan ti sangkatawaan. Daydi impalgak na at teorya ti relatibidad wenno theory of relativity ket kapanunutan may panggap iti pisikal nga aspeto ti lubong. Ipaawat dayto a teorya ati grabidad ti daga ket naparnuay gapoy ti panagkurba ti nagtipon a kawaw panawen wenno space-time. Ti kawaw panawen wenno space-time ket naimodelo iti matematika ana magnayon iti kawaw ken tiempo tapno daytoy a kombinasyon da ket agpatpataginayon wenno makuna a continuum. Kayat naasawen ket awan patinggana ti kawaw a lawang ken panawen. Ket iti universo nga addaan relatibidad saan amay sina ti tiempo kadagiti tallo a dimension wenno pagrukudan ti kawaw. Dagitoy a pagrukudan ket binukel ti kaakaba, kalawa, ken kangato,
wenno iti Ingles, width, breadth, and height. Daytoy kat gapo, tati kinapegges ti panaglabas ti tiyempo, ket agdepende ti pegges masiim ti siya sinuman nga agobserba. Maysa apan ang ipaawat iti teorya ti espesyal a relatibidad, ket mabalin abuyaen ti universo nga agpangato wenno agpababa, kanigid wenno kanawan, ken agpasango wenno agatras. May kapat a dimension ti panawen, ket daytoy upat ti dimension na alawang, ket managan space-time continuum wenno panagnaynayon ti nagtipon alawang ken panawen. Iti sabalipay nga anggulo, ti teorya ti relatibidad ket ipalawag na at ilinteg ti lubong a pisikal ket agpapareho iti uray sa dino. Ipalawag na ti kababalin dagiti banag iti kawaw ken ti panawen, ket ibagana ti kaadda ti interaksyon iti nagbaitan ti pegges ti lawag ken ti panagdalyasat ti tiyempo. Adda dua apaset ti relatibidad. Ti umuna apaset ket naipangruna wenno espesyal. Ti may kadua apaset ket kadawyan. Iti espesyal a relatibidad, ipakaamuna adag iti paglintegan ti lubong a pisikal ket agpaparis uray sa dino. Ipakdaar na met at ipegges ti lawag iti kawaw ket agpaparis ti panakaobserbar na iti uray sino amang siim, uray man nakamosyon daytoy wenno nakatal na amang sirsirpat. Gapu ti pardas ti panagdalyasat ti lawag ket patinayon nga awan panagbaliw na, kayat na asawen ati astronoto nga agdaldalyasat iti pegges a mainaig iti daga, ket narukuden na ti segundo ijay ayan na, naginginad ti marukod na ngem ti tao nga adda iti daga. Anyaman a banag nga adda iti awid ti grabidad ket agpardas. Iti kadawyan a panagbiag, daytoy teorya ti relatibidad, ket isumet ti pakailawlawagan ti fenomena a magnetismo. May pakpakat pay daytoy a teorya kadagiti kadawyan a paset ti biag. Gapu ta ti konsepto may papan iti magnetismo ket epekto ti relatibidad a napagbalinpay ti panakaparnuay ti elektrisidad. Nagrisut iti teorya ni Einstein iti relatibidad iti ekwasyon a matematika nga E equals mc squared, wenno energy equals mass times speed of light squared. Formula daytoy ti relasyon wenno panagnaig ti mass ken energy. Ti mass wenno kinapusek wenno kinaseksek ti constitution, ket isu ti nakaanagan wenno nakailinabagan ti maysa a material a banag. Ket dayta a mass ti mangipatingga iti panangkontra na iti panaggunay na. Wenno panakagunay na. Mabalin nga itaros daytoy akas ti energy wenno enerhiya ket kadagop ti pakaanagan ti banag a napaadu iti namin-ano a daras. Ti kaadu dayta a daras ket kas ti kapegges ti lawag a napapegges iti namin-adu akas kaadu ti bilang ti kapardas na. Natakwata ni Einstein anu magteng ti maysa a banag ti kinapegges ti lawag. Ti mas dayta a banag ket dumakdakkel. Bayat nga agkankanayon ti pegges ti banag dumagdag senmet daytoy. Babaen iti dayta a teorya, naipalawag na at ti maysa a banag a material ket mapagbalin nga enerhiya. Kastamet at ti enerhiya ket mapagbalin a material gapu tadda fundamental a connection wenno panagnaig dagitoy adwa. May papan met iti kadawyan a paset ti relatibidad. Tapno maawatan tay daytoy, intay lagi pen day di adal nga impatawid ti siyentipiko a henyo ani Isaac Newton. Isu daytoy day di palawag na pag-aamo nga inertia wenno first law of motion. Isu daytoy ti umuna paglintegan may papan iti mosyon wenno panaggunay wenno panaggaraw. Ti anag daytoy a palawag may papan iti mosyon ket anyaman na banag ket agnanayon nga agtalinaed asaan nga aggaraw, malaksid no mapakatan daytoy iti puwersa. Ket iti kasta, no awan marik na a puwersa ti maysa a banag, agnaynayon latta daytoy iti maysa a posisyon a nakatal na iti pwesto na wenno aganod iti kawaw. Dayta a teorya ni Newton ket pinaduras ni Einstein, babaen ti panangamiris na nga adda grabidad a mangawid iti maysa a banag nga awan puwersana, ket iti kasta, isu daytoy grabidad
timang baliw iti epekto ti nagnayon akawaw ken panawen. No awan grabidad, agkalautang ti banag. No adda grabidad ang mangawid, iti agkalautang a banag, maadaan dayto iti dagsen, ket dumket iti naggapuan ti grabidad. Naamiris ni Einstein, dadakkel a banag akas ti planeta daga, ket bakkugen na tinagnayon a kawaw ken tiempo. No mabakkog ti kawaw ken tiempo, ti panagawat ti sinuman nga agsisiim iti tiempo ditoy daga, ket agginad ti panakabilang na. Iti kasta, anyaman na banag nga agtinag, ket diretso a linya ti turong na. Wenno daytoy ket makunkuna trajectory. Wenno ti kabiitan a danunen ti agtinag a banag, ket tinaggapuan ti grabidad. Kastamet a dayta a banag a nagtinag, ket awan nariknana a puwersa. Ngem no ikatem ti grabidad, day di nagtinag a banag, ket agpataw manen. Dagitoy a kapanunutan, ket isudat linaon dagidi upat nga artikulo may papan iti pagsiriban akang runaan a kontribusyon ni Einstein iti siyensa. Isudat tinang bukel iti paggaammo ita a papeles ti Annus Mirabilis, wenno iti Ingles Year of Miracles, wenno 20 milmilagro ni Einstein. Imuna a dokumento daydi photoelectric effect. May kadwa daydi Brownian motion, nga isu tinangumbinse kadagidi daduma siyentipiko may papanti kaadda ti atomo. May katlo daydi theory of relativity, wenno teorya ti relatibidad, ken may kapat daydi E equals mc squared, wenno mass energy equivalence. Iti daytoy mass energy equivalence, kunaan daytoy a konsepto nga amin a banag nga addaan mass, wenno konstitusyon na pakadagsenan na, ket addaan met ti may tutup a bukod na nga enerhiya, uray no nakatalinaed daytoy a nakatal na. Ti konstitusyon a pakadagsenan ti banag, ken ti enerhiya na, ket may sa agalad ti sistema pisikal. Tuntunan tayo nga rod ita ti panagubing ni Albert. Daytoy henyo, anang amiris ka nang ipaawat iti teorya ang nagbalin a pundasyon dagiti adu a napateg ng imbensyon, ket nayanak idi may ka-14 ti Marso, 1879, 1879, ijay Alemanya. Idi ubing daytoy, naginad a makasuro. Saan ang nakaadal ang nagsao aginggat iti dua ti tawen na. Madanagan una ididag iti dadakkel ko kinuna ni Einstein iti maysa nga inuman ken kuana kalpasan ti mano atawen ang naglabas. Kinuna na pay, nagkonsultada pa yan idi iti mangagas. Inayon na. Impagarok dagidi dadakkel na nga adda diferensya na iso nga impanda daytoy ti doktor. Impakaammo ti doktor kadagiti dadakkel ni Einstein adakdakkel ti utak ti ubing ngem ti kadawyan. Uray no maporma na idin dagiti balikas iti panunot na di na pay laeng may sawang dagitoy. Dagiti imuna balikas nga insawang nga idi ubing pay daytoy ket soup is too hot wenno napudot unay ti digo. Uray di nang rugin makabalikas adda nagbalin a kadawyan na anang naggigapu pa iti daydi katulungan daan ang panagan ken kuana ti der de Peter. Ket kaya nasa wanday ta idi naginad nga ubing daytoy. Tunggal idi adda kayat na nga ibaga isawang napay nga iyarasaas iti bagi nang umuna sakbay nga iyebkas na iti napigpigsa. Kas kinunapay ti kabsat na marigatan una idi nga agsarita ket nagdandanagan mi amin idi nga amangan ta saan tuket di ang makasursuro nga agsao iti nasayod. Naginad day di pa nagprogreso na idi basit pa daytoy. Ngem nupay kasta adda kinapiliw na. Ket pasaray subaen na ti otoridad ti pagadalan na. Uray pa idi ubing pay ang nabuntog ti panagadal ng agsayod nga agsao napasneken ni Albert nga agobserbar iti aglawlaw na. Pinagpampanunutan na dagidi kadawyan na bambanag iti aglawlaw. No damagit ti bagi no kasanuket di ana tumpungak anaduktalan ti teorya ti relatibidad nariknak ti gapuna kinunana nga impalawag. Saan agandat ti kadawyan ang nataengan a panunuten, dagiti saan a maawatan may papan iti lawang ken panawen. Tadagitoy, ket pinampanunutnan a pinagsidsiddaawan idi ubing pay.
Ngem nabuntog unay day di pa nagduras ko, iso nakapangrugi aklaengen anang nagsiddaaw, may papan itilaw ang ken panawan idi agtutubo akon. Kas naggangayan na adalem, day di pa nagsukisok ko iti day taabanag, ngem di pa nagsukisok ti may nga ubing. Nagnaed di kaamaan na idi, ijay siyudad ti Württemberg, ijay Alemanya. Ni Hermann Einstein atatang na, kat may nga inhenyero ken agtagilako. Agarop 2 siglo apuli tagtagtagilako a Hudyo tinagpuunan ti amana. Nagnanaed da kadagiti sulinet a purpurok iti Swabia, ijay abagatan laod ti Alemanya. Saan a relihiyoso dagiti kaamaan ni Albert, ngem inserekda daytoy iti pagadalan a Katoliko. Is-isu idi tinaysalsalumina a Hudyo, kadagiti 70 nga agad-adal iti daydi a pagadalan, ngem pinag-ayat na met daydi kurso a relihiyon ti Katoliko. Nupay saan a debosyonado iti pamati dagiti dadakkel na, nagreget daytoy anang ipakat kadagiti wagas ken kostumbre ti Judaismo, bayat iti kinaubing na. May basar iti lagip ti kabsat na babae, may papan iti pamati ti ubing nga Albert kinunana. Nainget unay ti karirikna na iti pamati, tauray no kabukbukodan na idi, inyaramid na dagidi kadawyan nga aramid iti pamati ti Judaismo. Saan ang nagsida iti karne ti baboy, nagtaginayon a kosher, ken nagtulnog, kadagiti amin a pagsurutan, may papan iti sabas. Nagaramid pa iti bukod na himno, akan kantaen na idin o agawid idin, ngaggapo iti eskwelaan. Naulimek, kanaanos, day di inana ani Pauline. Tilubong, adi makila ni Einstein, kat awanan na elektrisidad, kat kerosene, wenulana ti usarda idi, kadagiti lamparada. Nagusarda iti uging, apagparnoda iti apoy. Naminsan nga inikkan ti amana ni Einstein ti kompas, pagiturong iti direksyon. Basit nga instrumento ti kompas, akas basit a pagurasan ti kita na. Ngam iso na laeng, tatidwa nga ima na, ket patinayon nakapaturong iti amyanan. Idi inted ni tatang na daytoy kenkwana, iso daytoy tintugtugawan na iti nabayag, ket pinagpampanunutan na, no apay akanayon latta a norte wenno amyanan, ti itudo ti ima ti kompas, uray no anya ti pangipasangwan na. Daydi a kompas, tinang sugkit iti panagas-essen na iti siyansa. Ubing pa idingem, naiukitan, ti panagduyos na iti siyansa. Idi ubing pa anagadal iti eskwelaan, saan nagipakita dayto iti karkarna kinasaet, wenno kinaalibtak, nupay nairwar na amin, dagiti klase na. Nagbalin nga isut kangatuan, ngam gapulaeng iti kinasaririt na iti siyansa ken matematika. Maysa amaraem a pianista, ti ina ni Albert, ket inesaman na makaadalmet ni Albert iti musika. Sinurwan na daytoy iti piano ken violin, ket kalpasan na, inserek na ni Albert nagadal iti violin. Idiim muna, saan pinagreggetan ni Einstein daytoy. Ngem idi naadal na dagiti biag ken gapgapuanan da Mozart ken Beethoven, manipod din, sinurwan na ti bagina nga agbiolin, iti kabukbukodan na. Adda kababalin ni Einstein, nga iso mismo ti mangisuro iti bagina, ket saan nga aguray iti panangtarabay ti maestro kenkwana. Adda idi kanayon nakasasao ni Albert, may papan kadagiti banag nga adalen. May sadaytoy ananumo nga estudyante, amapan makipangan ti pangrabi kadakwada a pamilya iti maminsan ti may sa alawas. May sa akadaanan na kostumbre dagiti Hudyo ti mangawis iti nanumo a masirib iti relihiyon, amapan makipangrabi iti pamilya no dumteng ti aldaw ti panaginana wenno sabas. Ngem ti pamilya ni Albert idi ti inawis da idi ket may isang estudyante a mangad-adal iti kinamangagas. Isu daytoy ti sinangsanga ilida. Managan daytoy ti Max Talmud. Nang rugi anap-napan ni Max iti taeng dagiti Einstein, idi agtawen dayto iti 20 ket maysa, ket 10 pay laeng idi ti tawen ni Albert. Kanayon na idi nga intugtugutan ni Albert iti liblibro ti siyensa. Nairaman kadagitoy, tinayladawan a serye a nadaulwan ti People's Books on Natural Science, wenno libro ti tattao may papan iti katutubo a siyensa.
Libro daydi abinasbasak iti napasnek, kinuna ni Albert. Nang tagpay ni Talmud kankwana ti libro iti geometria, wano geometry. Dua atawan, kasakbayan anay suro dayto iti pagadalan ni Albert. Tunggal Huwebes idi, no dumteng ni Talmud, siraragsak nga ipakpakita idi kankwana ni Albert, dagidi nasulbar na problema ti geometria iti dayta alawas. Ngem saan ang nagpaot daydi, agsipud ta, napardas ang nagduras ti kabailan ni Albert. Iti maysa nga interview ken ni Talmud kalpasan ti adu atawan, insarita na ti lagipna. Kinunana, apagbit laeng, sumagmamanulaeng abulan, idi naipalpas nan ti entero a libro. Saan ang nagbayag, ket ni matuunayan ti sirib na iti matematiko, ta saan na kon makasurot. Agtawan laeng, iti 12 ni Einstein, naadal na iti kabukbukudan na ti Euclidean geometry, wano geometria ni Euclid. Panangadal daytoy kadagiti na dumaduma asukog, amay basar kadagiti proposisyon ken rason, may papan kadagito nga inusar ni Euclid. Iti daytoy matlaeng atawan na, insardeng na met day direggetnan iti relihiyon. Idi nagtawan ni Albert iti 15, naadal nan ti integral ken differential calculus. Ti calculus, kat sanga ti matematika, ang mangiraman iti panakaadal ti panagbaliw wenno panagsukat. Inayon na ti panangamiris no kasano ti panaggaraw ken panagbaliw dagiti partikulo ti pisikal a banag no may naay iti husto a panawen. Iti daytoy a punto, intay puddan daytoy a paset ti podcast may papan ken ni Albert Einstein. Ituloy tayo daytoy iti sumaruno a serye.